Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ парса тӗрлӗ енлӗ аталантарасси аслисен тивӗҫӗ. Ӑста та паха вӗрентекенсемсӗр пуҫне пӗлӳ шайӗ ҫине ытти пулӑмсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Паллах, пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма ҫутӑ та хӑтлӑ шкулсенче меллӗ. Чӑваш Енре вӗрентӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе тимлеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа шкулсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе Чӑваш Республики сӑнав регионӗсен шутне кӗнӗ. Ҫакна май кӑҫал та ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлать. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта кирек епле ҫуртра та пластик чӳречесем лармалла пек. Анчах та тӗп хуламӑрти 23-мӗш шкулта халӗ те йывӑҫ чӳречесем лараҫҫӗ. Вӗсем юрӑхсӑра тухнипе час-часах вӗсенчен ҫил вылять, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Телее, кӗҫех кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Тен, чӳречесене улӑштарсан кунта ӑшӑрах та пулӗ. Кантӑк чӳрече ҫеҫ мар, шкул ҫурчӗн урай, маччи, алӑк таврашӗ самай кивелнӗ. Кашни ҫулах сӑрӑпа сӑрласа илем кӳме тӑрӑшаҫҫӗ-ха кунта. Ҫапах та кивелнӗ сӗтел-пукан юрӑхсӑра тухнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Отоплени улӑштармалла, чӳречесем питӗ кивелнӗ. Хӑш-пӗр чӳречесенчен рамисем те тухса ӳкме пултараҫҫӗ, уже питӗ начар. Кабинет ӑш-чиккине улӑштарсан, краскисене улӑштарсан, урайӗсене те питӗ улӑштармалла. Урайсем те питӗ кивелсе кайнӑ. Ачасене ҫӗнӗ таса хитре пӳлӗмре ӗҫлеме кӑмӑллӑрах пуль тесе те шутлатӑп. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе тухнӑ май шкул ҫурчӗпе Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ Денис Спирин та тӗплӗн паллашрӗ. Сӑнаса, тинкерсе пӑхмасӑрах шкул ҫуртне ҫӗнетмелли куҫ кӗрет. Шалта тумалли ӗҫсем чылай. Ӑшӑ тата ҫутӑ тытӑмӗсем те самай кивелнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн вӗренмелли пӳлӗмсене, мачча, урай, чӳрече, алӑк таврашне улӑштармалла. Шкулта вӑй хуракансем юсав ӗҫӗсем пуҫланасса кӗтеҫҫӗ. Библиотекӑра хитре пулмалла. Кӗнекесем, ҫӗнӗ кӗнекесем нумай пулмалла. Ҫӗнӗ журналсем ачасем валли ытларах та ытларах пулмалла. Ҫавӑнпа юсав пулсассӑн шкулра библиотека та хитре пулать. Ачасем килме тата нумайтарах килме пуҫлаҫҫӗ. Ачасемшӗн ҫӗнӗ Хитре библиотека пулсассӑн питӗ аван пулӗччӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, юсав вӗҫленсен шкул тултан та, шалтан та илемленӗ, хӑтлӑланӗ. Юсав ӗҫӗсене ака уйӑхӗнче пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ачасем пӗлӳ пухма кӳршӗ шкулсене ҫул тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Семен Антонов.